Assalamu alaikum, Машина Кейж каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Ысык аптаптуу күндө бүгүн 16 июль 2023 жыл. Биз болсо ысыкка карабай видео тартууну улантуудабыз. Nexia, Lanos, Avante 1-2лер чыгып калса аларды тартабыз. Кийинкилеринде Labo, Damas, Тиколорду дагы дал ушул видеодон көрөсүздөр. Андан биze bir четтен баштай берели. Bu астакталган унааларды көрсөтө береми. Nexia 1 2004 130 000 сом деп жазылып турат. Туманниктер бар. Комплектация калганы жөнөкөй экен. Бир гана туманниктер. Бул башка видеодолордо чыгат. Nexia 2 Широкий туманниктерде 2010 1.5 250 000 сом. Комплектация кандай болду экен? Алдыңкы айнектер самодельный электро көтөрүштө экен. Гидравлика барбы? Гидравлика бар. Автозапуск. Ушундай 4 дөңгөлөө тең кышкы ушундай куюлган дистерде. Nexia 1 Россия темир номеринде. Машина Кейджи 1998 1.5 150 000 сом. 150 000 сом. Кондиционер бар. Айнектери жөнөкөй айланмада көтөрүлүп түшүрүлөт. Так, Nexia 1'di көрсөтөйүнчү. Nexia 1 2007 1.6 255 000 сом экен. Кана көрөлчү. Жөнөкөй эле экен го, же гидравлика барбы? Жөнөкөй эле экен. Мына ушунда Nexia 1 мо кожаный чехол экен, торпедасында. Так, фирме сұрап көрелі. Nexia 2 2011 1.6 басы қанша болды екен? 250 000 кемі бар. Шундай Nexia 2 бол. Басы нормальный. Комплектация электропакет, кондиционер бар бы? Жоқ екен. Гидравлика бар, а? Орточо комплектацияда. Lanos görülçü, Koreya, Lanos 1 1996 1.5 mexanika 180 000 сом. Гидравлика, электро көтөргүчтөр, кондиционер болот Кореяда. Nexia 1 Koreya 1997 1.5 110 000 сом. 778 32 32 25 номеринде экен ээси. Lanos сурап көрөлү. Lanos 2 2005 Украина 1.5 250 000 сом. Комплектациясын көрөлүчү. Отуруп бериңиз ага. Отуруп бериңиз. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Калган жагынан жөнөкөй экен, Жөнөкөй. Урматтуу автоунаа базарынын кардарлары. Жетон үчүн төлөмдү кечке калып кезек күтпөй, азыр төлөп бактыңызды үнөмдөңүз. Урматтуу менен Жапалак автоунаа базарынын башкармалары. 160 000 десе ойлопмун, акчасы окшойт. Чуркаган 160 000 деп жазып койгон экен. Ошо багасы жазыла турган жерге. Жашаганды бардык шарттары бар. Документтери да бар. Баасы 26 000 доллар. Üstte akşamlı yolu menen jengil avtounaaga Lanos 2
2007-15. Tez arada satılат. Басын қанша деп отасыз? Басын 200. 200 000. Кондиционер бар, айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Гидравликада бар, а? 200 000 сом. Nexia қанша болып отат екен? 200? 212? Басы. 210 000. Так. Самоделін электро көтөргүч кылсыңар, а? 2010 15. Lano 270 бас. Болды. Тартабыз. Lanos 2. Туманниктер бар. Дөңгөлөктөр ушундай куюлган дистерде 4 тең кышкы, протекторлары жакшы абалда. 2008 15. 774 92 14 94 номеринде ээси. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер бар, гидравлика бар, корректировка фар 3 режимде бар, фаркоп бар. Ушундай. Басың канча дедиң? 270 000 сом. Lanos 2 2008 15 210 000 сом. Бул дагы комплектациясы жакшы, азыркыдай эле. Дөңгөлөктөрү 4 тең жок, 4 тең жайкы экен. 260. Nano. Nexia 2 Максималь. 260 000 be. LED туманниктер екен, а? 2009 16 18 бүклей. Электропакет, кондиционер. Максималдуу комплектацияда унабалы. Басың канча дедиң? 260 000 сом. Аванталарды азыр көрбөй атабыз, мына айланада жок. Анан кийин айта кетейин, бүгүнкү алгачкы тартылган видеобузда Аванта бирлерди тартканмын. Керек болсо ошол видеодон көрүп маалымат алып алсаңыздар болот, сөзсүз түрдө. Ошол 150 000 сом, 160 000 сом деп жазылып турган. YouTube баракчабызга кирип туруп эле бүгүнкү числодогу ошол алгачкы видеобузду көрсөңүздөр чыгып калат. Мына Лабоватар жакка келгенде эле биринчи Дамасты көрүп калдым, ушуну көрсөтүп коеюн. 2011 Дамас 2. Заводской газ экен. 559 77 77 60. Дамасты канча деп атасыңар? 500 000. Заводской газда экен да? Так, түшүнүктүү. Кореяны. Лабо 2004 заводской газ 400 000 сом. Лаболор көп. Тизилип турат. Лабо канча болду экен? 2017. Канча экен? 620 000. Каркасный тентте, кожа, рулюда кожа, свежий перегон дейт. Вот так. Яқты сурап көрөлү. Канча деп атасыздар? Бол отурган 600. Бол отурган баасы 600 000 сом. 2019 крытый багажник, бул дагы каркасный тентте.
Daha bir лабо. Бұл да каркасный тент бар екен, багажник. 2018 газ 560 000 сом. Свежий перегон. Biraz арзандап баштап тұр енді лаболар. Лабоны қанша деп отасыз? 680 000, 2020. Бұл дағы тент. Bir 90% жылы жаңылар ле көбінчөсі. Лабон қанша деп отасыздар? Басы. Сіздерден емес пе? Жоқ екен, еме анда Тико қатар жақ өтөрелі. Томастар діле көрбей атағым. Тико қатар жақтауыз. Автомат Тиконы басы айтылбаса да көрсетіп қойын. 1998 554 71 11 11 номерінде. Көрініші жақшы Тиконын. Люкс обвестерде спойлердағы бар. Қанша да отасы Тиконы? Қанша? Тамақтанғаны кеттіле дейді. Так, сұрай өрелече. Қанша да отасы Тикон? 130 000, 1996 механика. Тиколарды кердім. Малымат қағаздағы жоқ көбінчөсі. Бұл жақта қату содалашы жүріп ататкен. Мұна Тикоу сілерден ме? Қанша да отасы? 170 000, 1997. Коробка автомат па? Люкс обвестерде 170 000 сом. Қайсыл Тико бау олуды? 90 000 қойып бер. Мынауы? 90 000 ана кеп. Бір-бірекке кетіп отады. Жақшы не болады кен, содалашат кенсіз. Жақшы, тіречілікті әке. Еш не болуаңыз. Қаншаға чайын көтердіңіз? Жоқ, қапы болып қалса, болып тұр, мәйлі, содаңыздар бере өрсін. Уялы отат, шындығында, уялы отат. Адам түшінде өз. Мо Тикон көрсет өрелі, 1997, 300 000 сом. Коробка механика дейді. Лонжерон стойкалар. Базардағы менмінден Тиколарын бері оқшайды, Бұл тақсырдың ле ұнасы кен. Жақшы лонжерон стойка бардығы таза дейді. Қанша да отасыз? 100 000 сом. 1997. Телефон туралы 773 79 38 30 номерінде кен. Тикон тазасы қандай ақша кетіп білсін елші. Ой, тарттым, көрсетіп қойдым. Мынаке, бұндағы көрсетіп қойғыңды отат, себебі таза Тико ұшыл екен. Сіз да қыдырдыңыз бұ? Ең жақсы ұшыл бұ кен? Жақсы ұшыл. Жақсы. Себебі ала тұрған адам, жақсын алам деген адам суға дәресе, бәрден жақсы. Мынаке, 300 000 сомдық Тико. Тақсыр, айтмақшы, бағылышты бұ? Жоқ, емі келді. Емі келдіңіз бі? Қаншаға берейін деп тұрасыз, қолға тиері? Кем айтып береміз. Айтыңыз ем, біздің каналымыздан азы қардар шығып қалшы мүмкін.
80 болса береді, 280-ге жақсы. Bir ғана миниш керек, бензин құйып алып эле. Жақсы болуп тур. Жақсы сатып алыңыз. Мынакей қалған чеколор матчтер менен аралашып алыптыр. Биз да видеобузду жыйынтыктай беребиз. Акырында кызыктуу моменттер болуп кетти, көрдүңүздөр.